pudding, my apple turnovers bach to be. And do need twist bach, you know, just to create rhywbeth. Oh, right. Bach well, not just turnovers. Y ti'n mynd i ddeud bydd y twist neu y ti'n mynd i cadw? Na, i dangos chi nawr. Oh, right, okay. So, i ddechrau, afale. So, mae afal coginio, Dafi, a mae hefyd Granny Smith afal, right. Neu afal chi'n bwyta. Yeah. Just achos, pan chi'n coginio nhw, bydd yr afal coginio yn torri lawr a fynd mewn fel puree, a wedyn bydd yr afal chi'n gallu bwyta yn aros yn eitha chunky, yn eitha al dente. So, na'r gwyniau. Bydd textures wahanol, da chi. Okay. So, tynnu chrome band. Torri mas yr hadau. Ac os bydde rhyw fath arall o afal bita gyda ti, bydde ots o ran rei coch yr ei? Ie, unrhyw beth chi'n moyn. Mae rhai y mwy melus na'r llall. Chi'n bellio na bod o'n afal? Lan i chi, basically. Rhyw bigledi fach eitha neis, do. Ond mae felus bigledi, ydi. So, popeth mewn pan wedyn. Mae gormod dyfu fan hynna. Oedd rhywbeth yn y pan gyda ti fanna? Na, dim byd o gwbl. So, afal mewn. Bach o siwgir. Mae cinnamon a star anise fan hyn, so blas aniseed, jyst i creu mwy o flasau. A blas hydrifol neis ar spices na, ydy? A na gyd. Lid arno. Gadael y lid arno am tua 20 munud, a wedyn 10 munud olaf, tynnu bant, a bydd popeth yn signal sychu lan wedyn. So fel oedd Alun yn gofyn, ysdim ole, oedd ddim menyn, oedd ddim byd y ti, a bydd yma'r afalen yn stigo nawr. Bydd popeth yn stemio lawr achos y lid. Okay. A wedyn, gobeithio yn y diwedd, ar ôl tua hanner awr, 40 munud, bydd hon da chi. So, stiw fale. Stiw bach, sydd ddim yn rhy glib. A'i cael gwared o hon. A wedyn, yn y stiw bach, mae mwyar duon da fi. So, wedi rhewi, o'r rhewgell, a jyst tynnu mewn troi bant y tymheredd, a mae hwnna'n barod. So, gwyto? Dwi'n caru mwy o'r diolch. Ie. Bys ti'n pigo rei lan i? Na. Jyst eisiau siop. Eisiau siop. So, mae hwnna'n barod nawr. Yn yr oergell am hwnna, a wedyn bydd hon da chi. So, rhywbeth o'r compot bach. O, neis. Nice. So, arno i'r pastry. Pasties bach, basically, yw'n nhw. Bach o flwr, pastry o siop, sydd wedi rolio mas yn barod. A mae eisiau gadael, ti'n fe, pan fi'n prynu rhain a fi'n defnyddio nhw, fi'n trial defnyddio nhw i gloi ar ôl tyrru nhw mas o'r oergell. Mae eisiau gadael amser iddyn nhw ddod i'r tymeredd bach, a hefyd defnyddiwch bach o flwr, achos chi'n gallu weld mae fe'n sticio. Sticio. Ydy. Wael iawn. So, mae'n barod. Byddai'n creu, so, un fach, a wedyn byddai'n creu un mwr, jyst i dangos chi. Mae rhai bach da chi o blaen chi fyna. O, oh, re, okay. Ydy'n barod i fynd. So, torri sgwar. Cymysgedd, jyst mewn un cornel. Neud un fwr fan hyn. Lliw na, fendigedig yn dweud. Ydy, mae'n gyfoethog, dydy. Mae bach o chocolat gwyn fan hyn. O, hwnna yw'r... Na, dim eto. Y twist. O, da ni dal wedi cyrraedd y twist eto yna? Bach o wy. A wedyn ni'n mynd i plygu rhain drosto, jyst i creu triongl bach. Triongl wonky fan hyn, da fi. Para poen un, o'n i'n beirniadu dy triongl wonky. Da, da ni'n mesur yr ongle ar... Jyst plygu drosto'r ochrau, so bydd yn byd yn dod mas. Ie, mae unio fel pasty, da fi. Pasty melus. Ie. Mwy o wy ar y top. A wedyn, mae da fi mewn bowlen fan hyn, digestive biscuits. Hwna di'r twist. Hwna di'r twist. A twist bach. So, biscuits ar y ben. Cyn pobi. So, bydd yn blasu fel crumble, ond dim crumble yw e. Reit. Ti'n fel mae'r chef's posh ma wastad yn gweud fel deconstructed crumble. Ydy hwn, dyma beth yw fersiwn Shane. So, na pam mae eisiau lot o flwr ar y bord. A fa mor hir yn y ffwrn ydych chi'n? 180 tua 20 munud. A bydd popeth yn barod, a mae rhai wedi wneud o fi fan hyn. O, oh, da iawn. So, dyma ni. A jyst i benni bant, mae bowlen o chocolate gwyn wedi toddi fan hyn. O'n i'n reit, ie. Yeah. A chi jyst... So, yn amlwg, mae darnau bach o siocled yn yr eist yn un, dos e? Bydden nhw wedi toddi, bydden nhw'n reist yn ymwneud? Ie, arben.
Oedd ni'n cymryd amdani, boys? Ti'n drio peth? Yeah, please. Some ffordd, o'n i'n mynd i ddweud, just sticky fan digeg, some ffordd all. Na, sari rhoi ffordd i chi. Na. Na. So'n i'n posh. So'n i'n posh fan hyn, ni'n iawn. Bitwn i'n dadwylo. Ma'na'n hyfryd. Mmm. Ma'na'n nice iawn.